Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 1 Out. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Departman Komers pe konsey bann endividi oubyen lakonpannyen pour fer byen atansyon avek ki zot pe enport zot transpor, sirtou sorti Zapon, la ki plizyer dimoun in raport serten problenm avek zot transpor. Antretan, Chairman Lasosyasyon bann lakonpannyen ki fer vini transpor pour vann e ki osi bann lazans ofisyel diferan mark veikil, i dir ki touzour annan risk letan dimoun i pa aste loto avek lazans ofisyel. Frantz Emilien Nicette ki selebre son 100yenm laniverser ozordi, i sel zonm Seselwa an se moman ki annan 100 an. Msye Nicette i zwenn sis madanm ki annan 100 an ou plis. Arterial Network Sesel pe atraver legzibisyon apele Vann Swet akey piblik pour premye fwa dan son nouvo galeri kot Eden Plaza. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Minister Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik pe konsey dimoun, ki swa endividi oubyen lakonpannyen, pour fer byen atansyon avek ki zot enport zot transpor, pour fer sir ki sa bann lakonpannyen ki zot enport transpor avek i kredib e pa malonet. Sa konsey i vin apre ki in annan plizyer konplent sorti kot endividi e lakonpannyen ki'n fer vini transpor sorti Zapon e ki dir zot pa'n ganny transpor ki zot in rekomande e peye e perdi larzan dan sa bann tranzaksyon. Ti dan en interview avek medya resaman ki Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik ek Komers ansanm avek Servis Ladwann ti eksprim sa konsern kot plizyer endividi e lakonpannyen ki'n enport transpor sorti Zapon pa pe ganny sa ki zot in rekomande e peye, konplent ki'n ariv a zot latansyon. Zot in aste en loto, i sipoze vin en Vezel, ler zot gete i pa en Vezel, e zot pa pe ganny sa larzan diferans. Nou annan dimoun ki zot in fer vini en transpor, zot in pey pour en transpor ki nef, ler i vini en loto dezyenm men, oubyen i annan trou dan gearbox, i annan en ta bann issues. E prezan, ler i communicate ek sa konpannyen deor pour dir, be ou'n anvoy mwan the wrong one, e la kot problenm i konmans vini, parey PS Mangro in dir, zot donn tou sort leskiz. E prezan sa dimoun i war li ki'n pey plis larzan pour en keksoz, me selman sa ki'n gannyen i pa sa keksoz, in pey an plis. E prezan sa lot dimoun pe dir li, be fer laranzman pour retourn sa transpor kot mwan. Laranzman i ganny fer, sa dimoun i pey dan son pos, me apre i pa ganny ranbourse par sa supplier, oubyen si i ganny ranbourse, i ganny ranbourse petet zis 50% son depans, sa larestan 50% i perdi. I annan de sirkonstans osi kot en transpor ki vini, sa lannen ki sa dimoun in demande, i pa sa lannen sa transpor ki arive, i en lannen en pe pli deryer, e prezan ki met li an kontravansyon avek sa lotorite ki donn permi, kot sa lotorite pe dir ou, ou sipoze anmenn en transpor nef, e la son range of lannen ki devret ete, e ou'n anmenn en transpor ki tro vye pour li ganny aksepte Sesel. E prezan ou war ou perdi tou larzan ki ou'n peye pour sa. E sa i tre sagrinan ki sa i pe arive. Nou annan bann case ki avek CID la, ki kot nou lofis nou pe esey swiv osi. Selman nou pe war li pe vin tro frekan. E osi nou pe esey gete ki mannyer nou, nou kapab as gouvernman pour esey ed sa bann dimoun. Nou lanmen i en pe anmare akoz i en private issue. I posib ki sa bann endividi ou lakonpannyen i fer vini zot transpor zot menm akoz i kout zot pli bon marse. Me Departman Komers i annan sa konsey pour zot. Pa zis anvoy larzan deor, akoz zot war en loto i pli bon marse, buy 1000 dolar, espesyalman bann lakonpannyen Zapon. Nou pou advise zot pour aste through an agent. Nou pou ankouraz dimoun, i annan en website, nou'n esey liaise avek lanbasad Zapon, in liaise ek son bann dimoun laba. Bann dimoun ki zot dir zot bann authorized dealers, or bann, zot war zot konman bann dealers ki pe travay byen, zot in fer sorti, zot in fer website ki liste tou bann dealers lo la ki sipoze bann bon dealers ki pa pou vol larzan. E nou'n met li lo nou website, lo Trade Portal. Si zot annan bann lenformasyon, bann piblik ki zot pa asire, si zot anvi konnen lekel bann lakonpannyen ki ti annan issues, ti a bon pas kot nou lofis avan zot konmans fer zot bann tranzaksyon. E osi, pa anvoy larzan antye san ki ou ganny okenn konfirmasyon. Nou war dimoun in perdi zot larzan antye, i annan dimoun pe pey loan lo bann gro sonm, Selman napa transpor. E i annan biznes osi ki'n perdi sa larzan. E pa zis en transpor, i en number of car or vehicles. E nou'n osi ganny bann agent isi Sesel, bann vehicle dealers, ki zot in ganny afekte osi. Lezot konsern ki sa de lotorite in fer sorti kot dimoun ki enport transpor i prezant bann fo dokiman kot ladwann avek bann pri pli ba pour zot pey mwens taks. E i osi annan ki enport transpor san ki zot in ganny permi avan. Sa ki Sekreter Prensipal pour Komers i dir pou nepli ganny tolere e averti ki zot transpor e osi lezot komodite ki bezwen permi pour enporte i ganny konfiske e zot perdi zot larzan. Dan lepase nou ti war dimoun ti abiz lo sa. Zot ti fer import permit ler transpor in fini vini, apre zot met presyon lo gouvernman, espesyalman bann letan ler nou ti met moratorium e nou ti pe demann levidans pour nou konnen ki si vre sa transpor ti meet the criteria pour li kapab antre. Zot ti pe met presyon lo gouvernman, konmkwa, pour krwar ki akoz sa transpor in vini, zot ti fer kliyan call nou osi, pour nou kapab large, pour nou pa war si ti annan okenn dokimantasyon ki ti fo or ki pa ti meet the criteria. Dan lalwa, si ou pa annan import permit ler sa transpor i ariv Sesel, or any keksoz ki sipoze annan import permit, i ganny konfiske. In the past, nou ti annan en ta labi, selman going forward la, se en lavertisman, nou pe pli strict la. So, en lavertisman avek tou dimoun, fer sir ou annan tou bann dokimantasyon. E sa i mars pour tou keksoz ki ou sipoze annan import permit. Chairman Lasosyasyon bann lakonpannyen ki fer vini veikil pour vann e ki osi bann lazans ofisyel diferan mark veikil, Gilbert Lebon, in dir ki i annan mwens risk letan dimoun i aste en veikil avek en lakonpannyen ki reprezantan ofisyel bann diferan mark veikil. Msye Lebon i dir ki sa problenm ki serten dimoun pe gannyen avek transpor ki zot pe aste Zapon i pa en nouvo e ki in annan bokou lezot ka dan lepase. Isi Sesel, dimoun i lib pour swazir ki mannyer i anvi aste en veikil nef. Me Chairman Lasosyasyon bann lakonpannyen ki fer vini veikil pour vann e ki osi bann lazans ofisyel diferan mark veikil, Gilbert Lebon, i dir ki annan plizyer risk letan dimoun i aste en veikil aletranze direkteman li menm, oubyen avek en lakonpannyen ki pa reprezantan ofisyel mark sa veikil. I annan bann dimoun ki apre ki aste loto, apre zot revann dan auctions. Apre ou ganny bann exporters ki pran sa bann loto, apre zot anvoy dan bann pei Lafrik, Sesel, partou. Bann loto ki vin through dealership, tou sa bann parts ki ganny met dan sa loto, i ganny kept dan en register kot dealership. Demen si zot vwar pour dir menm part i fail, i kapab koz en safety issue, ki zot fer, zot al get tou sa bann loto ki'n ganny export pour zot track, i annan bann in al Sesel, i annan bann in al Moris, e zot kontakte sa bann dealers pour dir i annan sa part fodre sanze, e sa manufacturer i anvoy nou en replacement part, e nou, nou oblize, free of charge, pour ranplas sa bann parts pour sa kliyan. Pour anpes demen vin en sitiasyon grav kot loto i kapab pran dife oubyen i kapab fer en aksidan, en fren pa marse and so on. Be letan ou pe al aste loto lo en lot pei, ou anmenn isi, sa manufacturer pa konnen sa loto in al dan sa pei. Akoz sa loto in ganny vann Zapon, i pa'n ganny vann Sesel. Nou pe reprezant bann international brand parey Honda, parey Suzuki and so on. I enposib pour nou fer zot fer en invoice at lower the price. Msye Lebon i pa krwar ki transpor ki dimoun i aste san pas atraver reprezantan ofisyel sa mark transpor i neseserman pli bon marse. Kot dimoun i benefisye par enport zot loto zot menm, zot pe enport bann model ki pa available ofisyelman pour market Sesel oubyen larezyon Lafrik kot nou tonm ladan. Akoz letan en manufacturer i fer en loto, i annan son rezon akoz i pa les sa loto ganny vann dan sa rezyon, sa loto i ganny fer pour serten rezyon koumsa. Me prezan, par egzanp, si sa model loto ki available pour nou rezyon, i pa available dan hybrid version, i zis dan benzin. Son tax lo la currently 75%. Be si ou al dan en lot market parey Zapon, ou aste sa loto selman son hybrid version, ou pe pey 37.5% si i anba 1600 cc, par egzanp. So, prezan, ou vwar pour dir benefis ou, akoz ou'n kapab ganny en loto pli bon marse ki lazans pour vann ou. Mon asire si en dimoun i aste en loto ki menm spesifikasyon ki nou, nou pe anmennen dan lot pei pour anmenn isi, i very unlikely ki kapab bat nou lo pri. Vi ki dimoun pa oblize aste en veikil avek en lazans ofisyel, Msye Lebon i santi ki lentervansyon gouvernman pour redwir serten sa bann problenm ki dimoun, par egzanp, pe rankontre avek transpor Zapon, i enportan. Nou vwar sa grey market koman en kantite threat. Par egzanp, nou pa kapab track sa bann loto ki annan recall lo la. Nou ti a kontan i ganny aboli e marse i vin pli formal. Me selman si desizyon gouvernman pour kit li koumsa, alors sel keksoz ki nou kapab fer i awareness campaign pour dimoun konpran sa bann risk la. Si okenn lentervansyon i ganny pran lo sa grey market, zot pa krwar ki vin en sitiasyon osi ki bann dealership i kree en monopoli e ki restrikte swa dimoun? Mon krwar pa i pou ariv sa, akoz ki arive, nou vwar pour dir lo kote affordability loto la, i pa elastik son pri. Pli ou fer pri loto monte, mwens loto ou pou vann. Nou bann dealers, nou pe operate avek bann fine margins pli ou mwen, akoz nou bezwen vin competitive e nou annan bann threshold, par egzanp, ou dir 500 000 roupi en threshold. I annan en serten model loto, si pa lao 500 000 roupi, i pa pou vann. Si en pti git par anba, i pou vann, akoz dimoun in fini konnen pour dir sa valer sa loto. So, mon krwar pa ou fer en kartel, ou a vann petet loto avek bann dimoun ki vreman bezwen loto, be nou pa le fer sa, nou le vann loto avek dimoun, plis dimoun posib, pour nou kapab vin profitable lo lezot, lo after sale, lo parts as well. GTL Motors, baze Beau Vallon, i enn sa bann lakonpannyen ki depi 2019 pe fer vini veikil, me ki pa reprezantan ofisyel sa bann mark veikil. Annefe, isi Sesel, pour en lakonpannyen kapab vann loto, i pa neseser ki i reprezantan ofisyel en mark transpor. Direkter GTL Motors, Laura Dogley, i dir ki zot plito fer vini loto sorti Lenn, swivan order ki dimoun i fer avek zot. Ler nou pe pran en loto, nou demann sa homologation certificate. E lo la ou a classified sa bann lenformasyon transpor. I annan son crash test ki'n fer, i annan bann test ki sa lakonpannyen loto menm i fer avek. So, apre zot donn son rating. And pour nou pran sa papye, ler nou apply sa permi, nou donn avek import permit, i mont kot Land Transport. And apre zot get sa homologation certificate, and then zot approve sa permi, si zot war i sa content, i zot agree avek. Kan nou pe pran nou transpor, nou annan en lagreman avek nou supplier. So, i supply nou, i support nou avek anything, warranty, after sale osi, avek spare parts. So, ziska prezan, depi nou pe vini, nou pa'n ganny okenn problenm defective or any warranty issue. Akoz nou loto nou pran zis kot en supplier. So, nou pa ganny sa problenm records, pa rod pyes isi, pa rod pyes laba. So, zis nou anvoy sa chassis number. Si nou napa dan stock, nou anvoy kot li. And li i take up sa chassis number and nou get the correct spare part for it. Sa konpannyen i en moto reseller, en moto dealer reseller. So, i pa pe aste avek en third party laba deor li. I pe aste direkteman avek son factory. Avan la nou fer vini, nou get son compatibility avek Sesel, nou get nou klima, apre nou get son interior, sa bann interior features, ki composite i ganny fer avek. Apre dan Lenn, i pli fasil akoz zot tanperatir, zot imidite i parey pour Sesel. So, ou pa pou ganny sa bann problenm kot dashboard i dekroke, or seat i tiraye. Konpran? Nou pe get sa composite of the brand, sa quality, sa end product. An term veikil ki sorti Zapon, Madanm Dogley i dir ki annan plizyer prosedir ki zot swiv pour asire ki sa veikil i dan en bon leta. Parey nou, nou profit margin nou transpor i pa sa kantite. Because we believe in the car must be affordable. And nou pou fer ou profi ou lo ou after sales, ki vin ou servicing parts and any parts ki sa loto pou bezwen within the long run. This is how it should work and this is how it works internationally. So nou pe esey aprann sa trend, konmsi nou pe esey kontinyen avek. Because I don't believe loto sipoze en gro pri. It's supposed to be an affordable price tag. Sel keksoz ki nou order Zapon i bann pick-up, selman i pa toultan, i en one time off order. Be selman Zapon, nou annan en reliable source laba. Si nou pou fer en purchase, sa agent i al get sa transpor on site, on auction, i filmen, whatever, i fer start sa transpor. Once, apre i anmenn sa transpor kot en dealership, i fer what you call en PDI scan. From that report, si napa okenn problenm avek, then we don't get it, nou rod en lot ki ankor dan bon kondisyon. E Chairman Lasosyasyon bann lakonpannyen ki fer vini veikil pour vann e ki osi bann reprezantan ofisyel diferan mark veikil, Msye Lebon, in osi dir ki pandemi COVID-19 in bokou afekte biznes vann veikil. Msye Lebon in dir ki menm si sa restriksyon ki ti ganny enpoze akoz pandemi COVID-19 e ki ti ganny tire an Zanvye sa lannen, biznes i ankor dousman. Automobile sector i enn ki'n ganny pli afekte depi COVID in konmanse. E in ganny afekte otomatikman akoz gouvernman in protez sa foreign exchange ki pa pe antre. So, ti annan en ban lannen pase depi Avril ziska Desanm, ti annan en ban, personn pa ti kapab enport loto. E nou, nou bezwen esey survive avek sa ban. E answit, an Zanvye, nou'n vwar en increase lo tax lo loto par 25%. E avek sa depresyasyon roupi osi tou, in fer pri loto vin sitan ser ki napa bokou dimoun ki kapab afford en loto pour le moman. So, laplipar dealers in vann very few cars. Lavant loto an zeneral, konpare avek 2019, in tonbe par 90%. So, in tonm preski net. E nou pe atann alors ki sitiasyon i improve pour nou kapab konmans plas ankor order pour nou kapab retourn apre pour gouvernman retir sa tax increase 25% ki pe blok nou en pe. Me selman nou konpran, nou'n pasyante, nou'n espere, nou'n atann, me selman nou'n soufer en kantite. France Emilien Nicette, i le sel zonm Seselwa pour le moman ki annan 100 an. Msye Nicette, ki selebre son 100yenm laniverser ozordi, i zwenn sis madanm ki zot, zot annan 100 an ou plis. France Emilien Nicette in deza dan larme. In osi travay konman en stevedore e i enn parmi plizyer zonm dan son lepok ki'n met koltar en pe partou lo Mahé. Msye Nicette i reste avek son nyes Wilna Nicette Rosalie depi an 2002, apre lanmor son ser ki i ti reste avek. Wilna i dir ki son tonton pa tro tande e koze e i viv vi anndan. Dimoun konmsi gentleman, ou konnen, life li. Konpran? Ti kontan travay, kontan kraze toulede ansanm. E ou menm ou santiman ozordi, koman ou santi ou? Mon'n plere bomaten konmsi sa lazwa, ler mon'n leve bomaten, mon al get li parey labitid, mon war li ankor vivan. Mon'n koz dan son zorey, mon dir li ganny son laz, mon war li riye. Mon'n plere, plere bokou menm, lezwa. Akoz li konmsi pa kapab enjoy, konnen. I napa konesans vivan pour dir la ozordi son zour in ganny 100 an. I napa, mon santi pa konpran. Mon swet li ki i ava viv ankor en pe, me selman mon kontan in ariv sa 100. Msye Nicette ti ne le 1er Out 1921. I annan en fiy, de frer e en ser. Son nyes i dir ki manman Msye Nicette, Eugénie Larue, osi in viv lontan. I ti mor zis de zour avan selebre son 100yenm laniverser. Parey bann lezot ki'n selebre 100 an e plis, Msye Emilien Nicette in resevwar plizyer kado, parmi i en pannyen sorti kot Prezidan Larepiblik. E nou swet Msye Nicette en bon aniverser. La, pandan sa pandemi COVID-19, Lasosyasyon Taxi Praslin in donn en pe mask ek sanitizer lekol primer Baie Sainte Anne e lekol primer segonder Grand Anse. Sa bann sanitizer pou ganny servi kot lekol pour dezenfekte lanmen e mask se bann ansenyan ki pou servi kot lekol. Lasosyasyon Taxi ti fer sa donasyon pli boner sa semenn. Manm sa lasosyasyon, Davis Fred, ti remet sa bann mask ek sanitizer avek reprezantan sak sa trwa lekol e sa ti deroul kot lekol primer Baie Sainte Anne. Nou konnen pour dir sa bann lekol, zot annan problenm, zot pe struggle, sa bann keksoz i pa kout bon marse osi. E nou'n seye pour nou kapab ed sa trwa lekol Leta. Vi ki nou osi nou'n benefisye atraver, lamazorite drayver taxi in benefisye atraver FA4JR, se sa le bi ki nou dir, letan nou, nou gannyen, annou partaz en pe sa ki nou gannyen. Roughly, nou kapab dir in ariv preske 10 500 roupi apepre. I fer de mwan depi ki Galeri Arterial Network Sesel, ki en regroupman artis e lezot dimoun ki kontan lar, in bouz dan en nouvo lespas. Sa galeri ki touzour dan Eden Plaza, Eden Island, i zis detrwa batiman apre zot, detrwa lapartman plito apre zot galeri avan, eksepte ki sa enn nouvo i pli pti. Se atraver legzibisyon apele Van Sweet ki Arterial Network pe akeyir piblik pour premye fwa dan son nouvo galeri. Dan legzibisyon Van Sweet, i annan anviron 70 morso travay lar dan laform tablo, skilptir, kolaz e lezot, ki'n fer par bann artis lokal tre renonmen, parey Michael Adams, George Camille, Daniel Dodin, Christine Chetty, Barry Gertrude, Ernie Machot, Danny Sofa e Alain Ernesta, osi byen ki bann non ase nouvo lo lasenn lar lokal, parey Terry Monchery, Paolo Kipao, Birgit Lubkeman, Oche Irakwa, Tristan Adams, Chris Mason e lezot ankor. I menm annan serten skilptir sinyen par defen Tom Bowers, ki son fiy in anmenn dan sa legzibisyon. Chairman Arterial Network, Msye Martin Kennedy, ki osi Chairman Konsey Nasyonal pour Lar, i dir ki polisi Arterial Network se pour ankouraz tou lazartis avek tou kalite stil lar. Zot annan plis ki 300 manm ki apard bann artis, i osi enkli manm piblik ki kontan oubyen ki siport lar. Msye Kennedy i dir ki Van Sweet i annan pour fer avek sanzman e i endik en nouvo konmansman, parey pour zot nouvo galeri dan son nouvo lespas. I osi dir ki Van Sweet i fer par sezon e i trwazyenm fwa ki zot fer en legzibisyon parey. We'd been negotiating with the Plaza management for some time to move to another space, which was still going to give us a great display area, and also it meant that we could be a little bit more selective in terms of the work that we show, the quality and the type of work, et cetera, et cetera. It was not a financial consideration, to be honest. At one point, we were very, very pleased because it meant that we could continue to offer Seychellois artists and resident artists the opportunity to show work and sell work in a public gallery, because although another gallery has recently been opened by Seychelles Arts Foundation near Market Street, when we were negotiating, it looked like there might not be a gallery outlet for people in Seychelles, both to sell work and also for the public and tourists to come and view. So we're delighted that we're here. We're delighted that we have a new show. And we're looking forward to welcoming not only our old clients back, we have a lot of people in Seychelles who are serious collectors of art, but also new visitors as tourism rebuilds after the pandemic, and we're able to welcome one and all to the gallery. Apard bann travay ki dan legzibisyon ki tou i an vant, Msye Kennedy i dir ki zot osi annan en bon pe dan rezerv e zot osi reste an kontak avek bann artis ki zot in etabli bann bon relasyon profesyonnel avek e ki kapab fer serten travay dapre demann. Tousala i dir pour permet bann artis ganny en pti reveni apre sa 2 an ki'n ase difisil pour zot. Pri bann travay i varye, serten i ase ser, me Msye Kennedy i dir i en zafer personnel, lafason ki bann artis i desid pri zot bann travay. Some people analyse the time it took to create the work. Other people ask themselves, how much do I love this work? What's it worth to lose this work from my own possession? Other people, I think, just pick a number out of the sky and stick it on. There's no hard and set rule for doing that. But I do think that this is a commercial gallery. It is in the business of selling work and not just having work exhibited, which remains there for a long time and doesn't move off the wall. And so it has to be competitively priced, especially at the moment as we're coming out of the economic recession. And I think that that's something that we discuss with artists on a one-to-one basis to make sure that their prices represent good value for money. Parmi bann viziter ki nou ti rankontre kot sa legzibisyon sa semenn, ti en group etidyan Lenstiti Lar Vizyel, SIAD, ki pe al fer zot diplonm alafen zot trwazyenm e dernyen lannen letid laba. Enn sete Nikesha Lepère. Mon war i vreman ankourazan dan en sitiasyon COVID ki nou ete, i vreman, ou konmsi ou kapab vwar diferan talan bann artis isi Sesel. Okenn tablo ou menm ki'n enpresyonn ou? Yes, enn par Jacqueline, i en self-portrait, lafason ki'n servi kouler, i enteresan. Legzibisyon ti ouver Vandredi pase e i pou ale ziska le 21 Out. Mersi pour ou ki'n swiv bilten e bonswar.